Assalamualaikum, ya, waalaikumsalam. Lôn tuan na peutanyaan saboh. Hana lôn peupat tanyong, ya, malée aku. Meunyoe hana aku lé malée aku. Allah Ta'ala, Allah Ta'ala kan maha segalanya, beutôi. Maha bisa berbuat segala-gala, beutôi. Bisa menciptakan orang kafir dan Islam, jelas. Bisa juga menciptakan orang di dunia ini Islam dan semuanya, beutôi. Mengapa Allah tidak menciptakan agama di dunia ini satu saja, yaitu Islam toto? Dan untuk orang-orang di dunia ini, kenapa tidak dikasih kepercayaan satu saja, yaitu untuk Allah Ta'ala? Apakah Allah tidak menginginkan untuk dipuji, disembah, dijunjung tinggi, dan tidak ada orang di dunia yang membenci agama lain? Karena di dunia ini yang ada cuma agama Islam. Mohon Abiya penjelasan, teukeudi na salah, lôn lakée meu'ah. Terima kasih. Anjing. Nyoe gobnyan geutanyong meunoe, "Ya Allah, hai Abiya, Allah Ta'ala kan jeuet keu peubuet dumpeue, dumpeue jeuet keu Allah Ta'ala. Kan jeuet keu peugét beurangkaban, jeuet beurangkaban. Kan jeuet keu peugét dalam dunia nyoe manusia saboh model, jeuet." Geucipta lé Allah Ta'ala agama saboh sagai, bék na kafé, beu Islam tok, kan jeuet, jeuet. Man pakon na Israel lam kawan? Nyoe peutanyaan nyoe, nyoe meuti nyang ka gla tu. Ha, meunoe kon meuti kon, hana meujan-jan kan lé masalah tu. Ha, anjing tu, donya nyoe tiep meulawok-lawok. Dalam syeuruga, jeulaih ureuëng beriman. Dalam donya, meulawok-lawok. Lam donya nyoe na mandum ku. Lam donya nyoe bak saboh beunda na syeuruga, bak saboh beunda na neuraka. Ureuëng nyan jeuet tamong syeuruga, ureuëng nyan jeuet tamong neuraka. Teutapi pakon Allah Ta'ala han geupeugah saboh model mantong. Ka lheueh neupeugah lé Allah dalam Al-Quran, "Wakhtilafu alwano." Allah menciptakan makhluk, kejadian, perbuatan yang na dalam dunia berbeda. Nyan sebagai bukti keunikan yang bahwa Allah Ta'ala mampu menciptakan segala-galanya dengan segala bentuk Allah Ta'ala bisa. Maka peue Allah Ta'ala geupeugah kafé na meudeh kan geupeugah Islam dan nyan meunoe. Allah Ta'ala geucipta, neupeugah lé Nabi, penciptaan Allah Ta'ala dalam dunia nyoe na padum-padum versi. Ada manusia yang dilahirkan ke dunia semata-mata hanya untuk sah tamong dalam syurga. Gobnyan geujak dalam dunia nyoe khusus untuk beribadat, dia tidak sempat berbuat dosa, nanti pada hari kiamat resmi dia masuk syurga. Na ureuëng dalam dunia nyoe, lahé gobnyan dalam dunia berbuat maksiat, tapi uroe kiamat gobnyan tamong dalam syurga. Na ureuëng dalam dunia nyoe lahé dalam beribadat, tapi uroe kiamat gobnyan na tamong dalam neuraka. Na ureuëng dalam dunia nyoe geupeulahé lé Allah Ta'ala dalam dunia nyoe berbuat maksiat, ingkar terhadap nikmat dan lain sebagainya, nanti pada hari kiamat dia abadi dalam neraka. Peuet macam geupeuna lé Allah. Nyang jak dalam dunia semata-mata beribadat, uroe kiamat tok gobnyan teubiet lam dunia geujak ibadat, uroe kiamat teubiet lam kubu untuk tamong syurga. Soe nyan? Para nabi dan rasul dan ahli-ahli ibadat nyang neujaga lé Allah. Nyang keudua, na ureuëng lahé lam dunia nyoe, lahé siat sagai, tapi gobnyan nyang kubi buet sika soe syurga ban saboh. Soe? Aneuk miet nyang lahé maté jih dalam keuadaan gohlom balek. Ureuëng idiot lahé dalam keuadaan bangai. Hana geutanyoe hao nyan, aneuk miet ngon. Sapeue tai teupeue jih, aneuk miet bangai. Nyan lahé jih dalam dunia, melihat keadaan dunia bagaimana yang bisa dia lihat, nanti pada hari kiamat dia akan menjadi penghuni syurga. Nyan awaknyan hana sidang tu, aneuk miet idiot inoe lam dunia nyoe, uroe kiamat hana geusidang lé, peue geusidang di tai teupeue sapeue jih. Teungoh uroe kiamat, sangak-sangak droe gata ho, teuploh pikeran ni, tamong syeuruga aju, itanyoe, wei-wei nai luwa. Nyang keujeuet bèk na kheun sapeue kan manyak nyan, bèk na ilanyai-lanyai. Uroe nyoe nyoe bangai jih, teungoh mandum pih lakèe seudeukah bak jih. Nyang Na ureuëng lahé lam donya nyoe gobnyan beribadat, ujong jih gobnyan tamong neuraka. Nyan maté dalam iman, dan maté di luwa iman. Na ureuëng lam donya nyoe lahé, geupeulahé lé Allah Taala untuk berbuat maksiat, uroe kiamat jeuet keu asoe neuraka. Soe? Lagée Abu Lahab, Fir'aun, Namrud, Karun, mandum nyan, nyan awak tamong neuraka, lahé lam donya ilawan Allah, uroe kiamat jeuet keu asoe neuraka karena hana reumpok taubat. Na ureuëng lahé lam donya nyoe gobnyan berbuat maksiat. Uroe maté gobnyan tamong syeuruga. Soe? Ureuëng kafé watée keuneuk maté dimeuiman, lheueh dimeuucap dua kalimah syahadat, meuninggai laju. Nyan jih tamong syeuruga. Nah, pertanyaan bunoe, nak meudeh Allah Taala kan geupeugah macam dah. Peue Allah Taala hana geupeureulée na ureuëng seumah gobnyan ini itu duek, bék na ureuëng lawan-lawan geuh. Allah Taala sapeue hana geupeureulée. Mandum nyang jipeubuet lé manusia lam donya nyoe, Allah Taala neucipta ata nyan. Neupeugét donya untuk geureuloh. Geupeugét untuk geureuloh. Meunyoe geureuloh geupeugét, geupeugét, oh nyan bék gata nyang malu. Nyan kiban kujaweueb. Nyan hana jawaban. Nyan ka roh tatanyong geutanyoe bak persoalan Allah Taala neucipta. Keupeue tujuan Allah Taala neucipta donya? Ngat meuhi gobnyan Tuhan? Kon. Sabab sigohlom geupeuna donya lé Allah, Allah ka jeuet keu Tuhan. Allah memang Tuhan. Dunia ini dicipta ataupun tidak, Allah tetap Tuhan. Karena sigohlom dunia ini ada, Allah Tuhan. Cuman Allah Taala keuneuk peugah min ayatina. Boh ka kafé nyan soe peugét, Islam soe peugét? Allah. Meunyoe teukeudi Allah Taala peugét, keupeue le that geupeugét atoran? Boh nyan kiban kujaweueb, nyoe seutreh teungku meunyoe nyoe tajaweueb. Nyan pertanyaan nyan benar. Beutôi na pertanyaan nyan. Tetapi yang perlu kita akui, di balik daripada segala yang kita tanyakan ini, Allah Taala telah menyiapkan jawaban yang lengkap dalam Al-Quran. Man kesimpulan syekh di ateueh pertanyaan nyoe, pakon beda-beda, Allah memang berkehendak demikian. Innallaha yaf'alu ma yurid. Wa antum yus'alun. Allah la yus'al, wa antum yus'alun. Tanyoe hana hak teumanyong bak Allah, Allah lah yang berhak geuteumanyong bak geutanyoe. Ya. Kamoe beurangkat dari Aceh u Malaya, ya. Ya. Beurangkat tanggai 1, kamoe woe tanggai 3, ya. Pakon man nyan? Pertanyaan, apakah selama kamoe i Malaya jeuet kamoe jamak seumayang? Oh, jeuet. Pakon jeuet lhèe uroe tok? Man geupeugah lhèe uroe tok nyan, hana si uroe tamong, hana si uroe teubiet. Uroe tamong, uroe sa tajak. Nyan geukira tanyoe musafir singoh. 3 hari tidak termasuk hari masuk dan hari keluar. Jeuet. Lhèe uroe nyan watèe ureueng nyang musafir. Leubeh bah nyan, berarti nyan ka payah teubiet u luwa beujiôh ilèe, baru jeuet tajamak lom.